Yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arje laer kur-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir heu aqjox-aer gardanr tsoeq-awr nae aqjox-aer daefpoeq nya la laer, arpyar jav-awr daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae sanqdur-eu yawjeq majeq dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Haeqnymr ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf mir-a. Yaerbof yaerdawq Pirlirpiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 12-anr nae 16 lafkhoer aertaq-euq, Ngar zadzeur-euq ma laer aer-eu maqngeur. Nymq-mr ngar byanlar-euq ma laer aer-eu khawf maqngeur. Yeqsur Kali ngaq-anr nyaeftaeq taq-euq lof-aer, ngar khawf khoerjeq-anr nyaeftaeq nyani laejae laejae-aer taeluf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaefza taq-euq ma laer sawr-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf-eu ma. Narkhan paw dzeurlaf-eu deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemir nyani laejae luf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawgor-anr jav-eu lafsawq yurlar-awq laer Miqyaer kurluf-eu mae. Ngar lafsawq khoer-anr zani, arpyar-anr hawtsov taq-awr dawrcoeni caevghae luf-eu ma. Khoermirnae, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar-eu yawqghaq navluf, nuima khoerlof-aer taqkar-eu. Nawmaf noeq-eu tiqjeq nav beugar nar, Miqyaer garkawv khoer nawmaf-anr panmaeq naeqlaf taef-a. Aqjox-aer law khawf, aqdui nuima tiqgar taf-awr, aqdui aqgeu tiv-anr zataq-euq ngeur nar, khoertiv-anr geurni mr ghae kar-eu. Sanqdur-euq yawjeq majeq dawq haeq laer jav. Sanqdur janr-euq tsawrhaq sanqdur deuq-anr kuruiq-awr nae, sanqdur deuq bi irdov-awr nae bi zmq ir-eu laer ghae ngae, sanqdur heudeuq-anr aernaeq nga. Nawmaf de, daefpoeq nyani bi zmq poeqni, haeq heu ngaq jeq yanoeq taq mae laer, sanqdur deuq-anr aernaeq-awr nae bidov ir-euq mae jeq. Aqjeq laer aernaeq-euq jeq la? Tiv, nawr gardanr bitsoeq ler le laer nar, nawr tiqghaq paq-eu aqlaf-euq lafkhoer ya anr-eu mae. Nyiq, nawq-anr zmq nyani narlar-eu lawkhawf, maqmyanr kaq-anr yabi tsuif tav-eu mae. Smr, nawr boflaeq-eu ngeur nar, laeqbymr tawv-awr, yawbanq-anr sivbyov-awr boftaq-euq khoer boftaq-awq laer, sivbyov-eu jeq narkhan paw haeq gar jav nga. Oe, nawq-euq yawpoeq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Lafkhoer paw anr-eu heu baqdanae poeq-eu mae. Ngaq, nawr-aq, bof-eu laer daefle-euq mirnae, arsaq saq ngae keuvni yabi yur-awr nae yabof-eu mae laer aernaeq-awr nae, sanqdur janr-eu ghaq sanqdur-anr khaer-awr nae bi irdov ghae-euq mae. Haeq heu-aq, sanqdur-euq garkawv mae de. Nymr povjawr-aq, sanqdur yawjeq majeq dawq-anr nae aqdui-euq daefzir aqjox-aer taf nga laer, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Sanqdur heu gardanr bitsoeq lerni tiqghaq paq-eu aqlaf-anr ya anr-eu mae. Teumirnae, nawq-euq ngaq-euq daefzir khawf, aqdui-euq daefzir bipoeq bilawq le laer nar, yawpoeq bibaw le laer nar, tiqghaq paq-eu daefzir-anr ya anaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer aertaq-euq, aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni anr gar yamawr-awr, aqyawfnyaf sanqbof maqdzawr haw-eu mrdzaq khawf dawr-eu tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr haw-eu tsawrhaq ngar laer siqler-euq mae. Aqjeq mirnae Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-euq daefzir, poeq-eu daefzir pyeuflar-eu la laer aernar, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-eu lafkhoer jawr nae aqyawf-euq nyaf-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur nae bi lavpoeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae bi zmq poeq-eu mae. Nawq-euq daefzir bi zmq poeq mawf mya laq? Zmq poeq nya-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-anr anaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr anaeq-awq. Aqcawq maqhaw nanr khawf, aqcawq maqzmq nanr khawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lavpoeq-awr lavmuiq-awr nae zmq mawf mae de. Sanqdur heu-aq, tiqghaq paq-euq aqlaf-anr maqanr nar maqpoeq-a. Nawq-eu daefzir khawf, Miqyaer-euq aqlaf-anr maqanr-eu siq khoerkeuvni maqpoeq-a. Nawr ngar aqdui kharjav-eu heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Aqdui kharjav-eu heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar, teumae aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq pyeuf-eu. Cawq aqyuif aqnyir-or, nawq-eu daefzir arpoeq bibaw mawf nar, nawq-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq. Teumirnae sanqdur-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu yawbae jeq-aq, aqdui-euq daefzir bi zmq poeq le laer nar, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq aqlaf-anr ya anaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-eu daefzir bi poeq le laer nar, sanqdur heu maqtsuif tav nar maqbof nya-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir jir bi zmq le laer nar, aqdui-euq daefzir yabi lavmuiq yabi lavpar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer lavmuiq lavpar naeqlaf la aernar, shaqzanq zmq-awr nae khawfni aqdui-anr lavmuiq lavpar-eu laer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. Ngaq deuvzaq 3-anr nae 4-eu lafkhoer aertaq-euq, khoeruqtaf, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, laqkhaq caertavni daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae or nya lar-eu mae laer siqnya ma. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae laer, yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni-aq, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq luf mae. Yawshawr saflar aqdui-anr naeq-aer jawr nae aqdui-anr sheuqghae naeqluf mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer mrcaw-awr, yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae nar, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar nya-eu mae. Aerkhawf, tiqpov navnav aqdui Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan maqcan tae nar, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer shaq-awr zanq-eu jeq shaqzanq bi keuvle nya. Nar shaqzanq teu yawdoer laer taef maqngeur nga. Aqjeq-anr dur nga aernar, sanqdur-anr tsuif tav-eu micaer lof-aer dur-eu khoer, sanqdur-anr tsuif ngae, sanqdur heu gur nya lawnmr-aq, aqnar-ir laer gur taef-a. Aerkhawf, sanqdur maqgur nya-eu mirnae, tersar maqya gaq nae maqngeur lawnmr-aq, aqduimaf ghawqmya pov ardzaeq-aer gur nya nya. Dawqghof dov, sharnoeq-eu maqtsaq, ngaeq-eu maqtsaq, nuima taq-eu maqtsaq ghawqmya jeq pyeuf-ir nya. Aerlaw hawrkhawf aqyuif aqnyir-or, maeqhu paw nawq-anr shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer ngaq-euq daefzir-anr siqtav-eu laer, ngaq-euq daefzir-anr tsuif tav-eu laer bi keuvle-eu nga laer noeqmawr nya nar, nawr zmq nya-eu gardanr tsoeq-eu daefzir pyeuflar taef-a. Sanqdur heu hmq tsuif tav ngae bi tsuif tav-euq mirnae bof nya-eu mae. Haeq ngar yaerbof dzawzaq deuq-anr yawqghaq navluf haeq heulof-aer bi aer nya le. Miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov-euq gar taedov taq-eu tsaeqma micaer tiqkanr-iq maqjav lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar, sheuqghae nyalar-eu tiqghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nawq-euq ngaq-euq aqdui-euq daefzir-anr keuvle-eu miqdzaq puivlar-eu khoer, diqpuq khovlar-eu khoer, shaq-awr zanq-eu jeq khoer, yawdoer taef maqngeur law hawr nga. Aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq-eu, aqdui-euq daefzir-anr lavcav-eu gharduq bi keuvle law hawr nga Miqyaer. Teumirnae, shaqzanq keuvle-eu baqdanae Nawq-euq daefzir-anr taqbi lavcawv de. Nawq-euq daefzir-anr bi lavcav-awq. Shaqzanq keuvle ngae, shaqzanq khoer nae nawq-euq daefzir-anr taqbi lavmuir. Nawq-euq daefzir-anr bi lavmuiq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sanqdur heu maqtsuif-eu gar, maqtsuif tav-eu gar maqbof nya-eu lof-aer durni, sanqdur heu-anr ya tsuif tav-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf or nya-eu gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflarni, tsaqtsaq ni shaqzanq yadaq nga. Sanqpaq Yeqsur aertaq mae, mirtsaq khoertav nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yamawr taef-a. Aerkhawf, laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq heu-anr ghaqler ma laer aer mae. Aqyuif aqnyir-or, nawq-euq daefzir-anr miqdzaq nae yabi puiv, diqpuq nae yabi khov law hawr khawfni, or-awr nae, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr nawr tsuif tav naeqlaf-awq. Ngaq-euq daefzir-anr lavmuiq naeqlaf-awq. Ngaq-euq daefzir-anr lavcav naeqlaf-awq laer, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr taq coer-awq. Miqyaer-anr jan coer-awq. Sanqdur-euq yawjeq majeq dawq ngaq jeq jav gar nyiq jeq aerlaf ma de. Aqjeq-aq, tiq ghaq paq-eu aqlaf-anr ya anr-eu mae tif. Nyiq, yabi tsuif tav-eu mae. Smr, aqjeq-a aernar, sanqdur heu haeq heugar hawsher. Sanqdur heu bof-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, sivbyov-eu jeq jir anr-eu mae. Teumirnae sanqdur boflaeq ngae, boflaeq nar laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae sivbyov-awr nae parya bofpar-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf laeq-ir nya mir-a. Maqyaef maryaef-aer laeq-ir nya mir-a. Lavyaef lavyaef-aer par laeq-ir-euq lawhawr khawf tiqjeq maqngeur-a. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae iqbax bipyaeq-awq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr yawtsaq yawdawr mirnae, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Arnavni muiq-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nya. Aqdui yawqghaq navluf laeq-ir mir-a de. Uqshoe aer-eu lof-aer, lavyaef lavyaef-aer nawr nmr-aq taqlaeq-ir lawq lawr arlawq. Aerkhawf maqyaef maryaef-aer laeq-ir ngae tiqjawr, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ngae, yawqha-euq yawlaeq ngar laeq-ir-euq mir-a, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer aer ngae, Miqyaer-aq yawmuiq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, aqyawf-anr aerdov naeq ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar yawmuiq mae de. Yawlaeq teughaq teunav nav-anr maqlaeq-a. Laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar, yawlaeq teu tiq laeq taef-aer maqngeur-eu, nyiq laeq aqjox laeq-ir nya la aernar, laeq-ir-euq laeqbymr maqtawv nar nyiq laeq laeq-ir nya. Aqyuif aqnyir-or, laeq-ir-euq gar nae maqdzawgeuf nar, nyiq laeq laeq-ir-eu jeq pyeuf-a. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae yawqghaq navluf laeq-ir nya mae. Aqcawq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aertaq, yawqha laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu tsawrhaq yawqganr mae. Aerkhawf, aqcawq nae mrlaeq-eu gar haw-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu mae laer. Teumirnae laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu aer-eu-aq, yawqha laeq-ir-awr nae taef-aer dzawgeuf laer taef-aer maqya ghae-a. Aqcawq laeq-ir-euq gar haw-awr nae khawf dzawgeuf-awq de. Hae, heudawq ngar yaerbof dzawzaq-anr bi noeqtaq-awr nae maqhaw ni bi aer nya ma. Yawqjawr navluf aqyawfmaf-anr bi aer-eu dawq nawmaf-anr khawf bi aer nya mawf mir-a. Aqjox la laer aernar, narkhan nanrghof nymqma lafhir poeq mr jer. Yawqha laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq hawdov nya-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, aqcawq laeq-ir-euq gar nae hawdov-awr dzawgeuf nya-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, tiqpov par aer ma. Yawqha ya laeq-ir-eu laer taef-aer maqya ghae-a. Aqcawq laeq-ir-eu gar haw-awr nae dzawgeuf-awq. Aerkhawf, yawqha laeq-ir ngae tiqjawr, laeqbymr tawv-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae, iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer khawf iqbax pyaeq-awr, aqcawq khawf iqbax pyaeqnaeq laf taef-a de. Teumirnae sanqdur heu bof bof-ir ir ngae, maqyaef maryaef-aer bof laeq-eu nar, sivbyov jeq anr-eu mirnae, sivbyov jeq heu nae sivbyov-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq khawf laeq-ir nya mir-a. Laeq-ir-eu khoer laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-awr nae, maeqhu paw artiv gorlarni huiqlar manrlar-eu tsaq mae. Teumirnae haeqnymr pov sanqdur-euq yawjeq majeq dawq-anr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Aqjeq nga laer aernar, sanqdur-euq heu yawpoeq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Sanqdur heu yawpoeq aqjeq-a aernar, lafkhoer paw bof-eu sanq heu mae. Teulof-aer durni, aqdui-euq daefzir tsawrhaq-euq yawpoeq khawf, lafnyir paw yawpyur yawnav, yawgor yaw-awv, yawjae yawtsur maqngeur nga. Aqjeq la hawr nae, tsawrhaq-euq yawpoeq aqgeu gar jav la aernar, tsawrhaq-euq yawpoeq-aq, haeq khoerba nuima saflar yawmuiq yawshawr nae ir nga. Tsawrhaq-euq yawpoeq aqgar nae mawrlar laer, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 23 lafkhoer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar-euq arsiq-aq, heudeuq mae. Ghoer-awr gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Aqyuif aqnyir-or, aqdui aqkaqzaq aer mya lawr. Tsawrhaq teu-aq nuima-anr nae ir-a laer. Teumirnae, tsawrhaq-euq yawpoeq aqgeu gar nae ir-eu nga laer aernar, tsawrhaq-euq nuima-anr nae ir nga. Tsawrhaq-euq nuima taqnya gar nae, tsawrhaq-euq nuima pan gar nae, tsawrhaq-euq nuima shawr gar nae. Teumirnae, aqdui yawqha-euq mawrdo-anr lavsav-eu lof-aer durni, aqdui-euq nuima, aqdui-euq saflar-anr khawf, yawkhav khav-aer ya lavsav nga. Aqdui-euq nuima, aqdui-euq saflar-anr aqjox-aer lavsav nya la aernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr Miqyaer-euq dawq nae nuima bitsiq shawr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, yawshawr saflar-euq arsiq deuq yabi siqle-eu nga. Lafkhoer nae, lafkhoer-euq yawmuiq khoer lafnyir yabi yoerdov le nga. Lafkhoer-euq yawmuiq lafnyir yoerdov le-eu, tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq, tiqghaq tirghaq daeftaf jawrtaf-eu khoer laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, tiqghaq tirghaq or-awr, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu, tiqghaq tirghaq or-awr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur, tiqghaq tirghaq yawmuiq jeq janrnaeq-eu, sarjax zif-awr, nuima nanqyuni nuinanq nuiyu taq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq, heuzir taef-aer poeq-eu maqngeur, aqkar karzir keuvni Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq lafsawq za mae laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae. Ngaq-anr heudawq aernaeq mawfnya. Heudawq ghaenya nar maqhaw ni bi aer nya mawfnya. Zawr muiq-eu dawq tiqdawq mae. Aqjox laer bi aer nya mawf le laer aernar, yawqha jav-eu jeq, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq, Miqyaer-anr bif-awr, Miqyaer-anr taf-eu jeq, li-eu maqbaw ni muiq-awr zif-eu jeq par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Arcuiv aqkaq dawq gar nae narhaq-eu yawshaq paq arlawq, maqawq nya arlawq. Ngar tiqpov par aer ma de. Yawqha jav-eu jeq, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq, Miqyaer-anr bif-awr, li-eu maqbaw ni zif-eu jeq, Miqyaer-anr taf-eu jeq, par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Yawjeq majeq aer ma. Aqjeq aer nya nga laer aernar, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq, aqdui-euq mawrdo hae, aqdui li-eu baw-a. 100 khof aer-awq. 100 khof nar-aq, aer ma, aqdui-euq mawrdo heu zaqguq biguq ni, nuinoeq biganr ni maqpar nyaef taeqtaq nya. Aerkhawf, mawrdo ghaq-anr zaqsiq tsawrganr yawganr ganr-aer noeq ganr nya ngae nae, Miqyaer bifnaeq-awr nae, Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer-anr taf-eu jeq, Miqyaer-euq lafsawq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq, par geuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawq-eu daefzir aqjox-aer daefpoeq nya la aernar, nawq-euq nuima saflar Miqyaer-anr lawrnaeq-awr nae, Miqyaer nae bizmq ngae tiqjawr, nawq-euq lafsawq, nawq-euq guiqlanq heu-aq, heuzir taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir gharduq lafsawq guiqlanq pov uiq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymr pov-aq ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Sanqdur nae dzawgeuf-eu, sanqdur heu aqjox-aer poeq la laer aernar, sanqdur heu aqjeq ghae-eu janr dovlaf-euq la aernar, bof-eu gharduq janr dovlaf-euq mae. Teulof durni, aqdui tsawrhaqzaq khawf aqdui-euq daefzir ngar mirtsaq khoertav aqjeq bimr-eu laer Miqyaer nae bidaef le naeqlaf-eu nga laer yapov duq-eu mae. Ngaq-euq daefzir heu aqjeq-eu gharduq gardanr tsoeqler ni yadaef nga laer yapov mawr-eu mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20-anr nae 21 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeqpaq baqdanae maqya shafdawr-ir-aer, dzeurlaf ngae aqmyanluf nuima khaqduq ni anr-eu lof-aer, nymq-mr khawf anr anr-aer, daef khawf shir khawf, ngaq-euq daefzir-anr nae Kali-anr yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq mae. Aqyuif aqnyir-awr, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq yadaef-eu la laer povduq taq-awr nae daefluf ma laq? Ngar zaqbawq-anr heulof-aer taef aernaeq le. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer shirmanr tsanrpaq-aer ghae-eu jeq maqpov mawr-euq nar, daefmanr maqtsanr-a. Teumirnae aqdui-euq daefzir heu daefmanr tsanrni aqjeq-eu gharduq shirpeuq le laer yapov duq-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, ngar Yeqsur-euq gharduq shirpeuq ma. Ngar guiqlanq dawqmaeq ngae yadaq-awr yashir nar shirpeuq ma laer povduq-awr nae yawdaef daef-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir khoer-aq guiqlanq pyeufnya gar nae-aq, baoq anr gar nae-aq, teumirnae nawr ngar yawdaef daef-eu heu daefpoeq le laer nar, daefmanr tsanr tsanr-aer daefle laer nar, shirmanr tsanr-eu jeq yapov mawr nga. Aqjeq-eu gharduq daef-eu le laer, aqjeq-eu gharduq shirpeuq le laer, sanqdur heu hmq-aq, ngar sanqbof bof-eu gharduq daefle-euq ma laer aqyawf aernya lawnmr-aq, khoerlof-aer aqdui-anr aernaeq laf taef-a. Nar nawr lawr nae aqjeq gharduq daefle. Aqyuif aqnyir-awr, ngaq-euq daefzir aqjeq gharduq daefle laer tiqghaq paq ngaq-anr narhaq lar ngae heulof-aer khofnaeq ma. Ngar aqjeq ghae-eu gharduq daefluf le laer aernar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr bi gaqdoeni gharduq ngar yawdaef daefluf-eu ma. Nawr lawr nae, nawr aqjeq gharduq daef-eu le laer povduq-awr nae daefluf ma laq? Nawr yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq shirmanr tsanr nga, aqjeq gharduq shirpeuq le laer povduq-awr nae yawdaef daefluf ma laq? Nawr aqjeq-eu gharduq yadaef nga laer povduq-awr nae daef nar, uqcif paw yufler ngae khawf, nyiq shawq paw turlar ngae-aq, ngar heujeq mr-eu laer turlar ma. Uqshawq paw turlar ngae khawf, ngar heujeq mr-ir ma laer nuitsaev jav-awr nae, nuima zifdan ni, nuima khaqduq ni daefnya-eu mae. Hae aqyuif aqnyir-or, ngar dawq heudawq nae ghaq bif mawf nya. Zawr muiq-eu dawq, aqgeu dawq nga aernar, daefzir dawqtawvluf jircuq ni Miqyaer-anr lawrnaeq anaeq jir peuq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, Miqyaer arnavni zmq nya nga laer yamawrni, mirtsaqzaq dawq-awr hawluf-eu mae. Nawr, nawq-euq daefzir jircuq ni dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq peuq ma laq? Nawr, nawq-euq daefzir jircuq ni dawqtawvluf Miqyaer nae, Miqyaer-anr anaeq peuq nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya-eu-aq, Miqyaer nawq-euq gharduq mrnaeq-eu khoer-aq, yawdui maqbaw ni mrnaeq laf nya-eu mae. Heulof ghae-eu tsawrhaq-anr aqkaqzaq dawqluf-awr, mirtsaqzaq dawqluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nawr povduq ma laq? Nawr yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq yadaef-eu nga laer. Teumirnae sanqdur-anr dzawgeuf-eu heu ngaq jeq yawluiv luiv-aer tiqpov ya aer nar, sanqdur heu gardanr tsoeqler ni gharduq tiq ghaq paq-eu aqlaf-euq lafkhoer ya anr-eu lof-aer, nawq-euq ngaq-euq aqdui-euq daefzir heu khawf daefpoeq le laer nar, daefluf-eu baoq huiq-eu, huiq-awr muiq-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer ya anaeq nga. Nyiq, sanqdur heu gardanr bi tsoeqler ni gharduq, bofnya ni gharduq, ya tsuif taf-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir jir yabi laeqhmq nga. Sanqbof dzaw-eu maqaer, yaerbof dzaw-eu maqaer, yaerdawq-anr narhaq-awr nae mrcaw-eu maqaer, yawshawr saflar sheuqghae maeqnan cantae-eu maqaer, maqngeur nar, shaqzanq keuvle-awr nae aqdui-euq daefzir laeqhmq lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer zmq gar aqdui yawmuiq-aer ya hageuf nya nga. Smr, sanqdur heu gardanr bi tsoeqle laer nar, bof ngae bof laeq-eu teu, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae sivbyov-eu jeq anr-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer laeq-ir ngae, maqyaev maryaev laeq-ir ngae, nuinanq nuiyu anr-awr nae laeqbymr yatawv nya nga. Laeqbymr tawv-awr nae laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-awr nae maeqhu paw le nar, laeq-ir-euq khoer teunav nav-aer maqlaeq-a. Teumirnae laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae dzawgeuf-awq. Oeq jeq tiqjeq, sanqdur heu gardanr tsoeqler ni gharduq, nuima huiq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Lafkhoer paw heu mae. Teumirnae nawq-euq ngaq-euq daefzir khawf yawpoeq-aq, yawgor yaw-awr-anr nae maqir-a. Yawba yawnav-anr nae maqir nga. Yawtsur yawdzae-anr nae maqir nga. Zaqmiq zaqyo-anr nae maqir nga. Aqjeq-anr nae ir nga aernar, nuima saflar-anr nae, nawq-euq nuima-anr nae, nawq-euq saflar-anr nae, yawshawr saflar-euq arsiq khoerdeuq bisiq le-awq. Ghoer-awr gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, or nya-awr ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-awr nuinanq nuiyu taq-awr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu teu mae. Tsawrhaq-euq yawpoeq mawrlar-eu ngaq jeq tiqjeq, sanqdur heu aqjeq-eu gharduq baenaeq laf-a laer aernar, bof-eu gharduq baenaeq laf mae laer aernya-eu lof-aer durni, nawr ngar khawf, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu aqjeq-eu gharduq daefluf-eu le laer siqnya-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr heujeq mr-awq laer khaernaeq laf-eu lof-aer, kurnaeq laf-eu lof-aer, ngar daef-awr nae mr ma laer yawmuiq paq-aer siqduq-awr nae mr nar, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq khoerdeuq-anr zanya ni aqdui garma-anr leluf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf sanqdur-anr nae dzawgeuf-awr nae aqdui-euq daefzir khawf daefpoeq kar-eu. Hae aryamq heumyanni yur-awr nae yaja sawr laf-euq gardanr tsoeq taef-a laer noeqtmq ma. Yawqghaq navluf narhaq geuf-awr nae Miqyaer nae bizmq-awr aqdui-euq daefzir daefpoeq kar-eu laer yawqghaq navluf-anr kurcawq ma.